Genesis chapter 24. Isaka o nyalelwa mosadi. Bjale Abrahama o be a tsofetše kudu, gomme morena o be a mo šogofaditše dilong ka moka. A bolela le mohlanka wa gagwe yo mogolo yo a bego a hlokometše tšohle tše a bego a na le tšona a re, nke o tsenye seatla sa gago gare ga dirope tšaka, o ene. Ke nyaka go eniša ka morena, Modimo wa legodimo le lefase, gore o ka se kgethele morwa wa ka mosadi gare ga batho ba mo Kanana. O boele nageng ye ke tswetšego go yona, gomme o tšeele morwa wa ka Isaka mosadi melokong yešo. Eupša mohlanka a mmotšiša a re, bjale ge mosetsana yo a ka se dumele go tloga ga gabo go tla le nna nageng ye, naa ke bušetše morwa wa gago nageng yela o tšwago go yona? Abrahama a mo fetola a re, morwa wa ka yena o seke wa ba wa leka wa mmušetša kua. Morena Modimo wa legodimo o ntšhitše lapeng la tate le nageng ya gešo, gomme a nkenela gore o tla neela ditlogolo tša ka naga e. O tla roma morongwa wa gagwe a go etela pele, gore o nyalele morwa wa ka mosadi fao. Ge mosetsana yo a ka gana go tla le wena, o tla bofologa kenong ye. Morwa wa ka yena o seke wa ba wa mmušetša kua. Ka fao mohlanka yo a bea seatla gare ga dirope tša Abrahama mong wa gagwe, gomme a ena gore o tla dira seo Abrahama a se kgopetšego. Mohlanka yo a tšea dikamela tše 10 tša mong wa gagwe, a tšea le dimpho tša mehutahuta, gomme a ya motseng wa gabo Nahoro kua Mesopotamia. Ge a fihla a khunamiša dikamela sedibeng ka ntle ga motse, e be e le ka meriti ye megolo, nako yeo basadi ba bego ba etla go ga metse ka yona. A rapela a re, Morena, Modimo wa mong wa ka Abrahama, mphe mahlatse le hono, mme o botegele mong wa ka. Ke nna yo mo sedibeng seo makgarebe a motse o a tlago go ga metse. Ke tla re go yo mong wa bona, hle, sekamiša moeta wa gago mme o nnoše metse. Ge a ka re nwa, gomme ke tlagela le dikamela tša gago metse, a ebe yena yo o mmeetšego mohlanka wa gago Isaka. Ge taba ye ka direga, ke tla tseba gore o botegetše mong wa ka. A se tšwa fetša go rapela, Rebeka a fihla a beile moeta wa metsi legetleng. Yena e be e le morwedi wa Bethuel, yo e bego e le morwa wa ngwana bo Abraham, Nahoro le mosadi wa gagwe Milka. E be e le mosetsana yo mobotse kudu, gomme a se ka robala le monna. A theogela sedibeng, a tlatša moeta wa gagwe mme a rotoga. Mohlanka yola a kganyelela go mo gahlanyetša, gomme a re, hle, nnoše metsi moeteng wa gago. Mosetsana a re, o ka nwa morena. Gomme ka bjako, mosetsana a rola moeta legetleng mme a o swareletša ge mohlanka a enwa. Ge a kgotšwe, mosetsana a re, ke tlagela le dikamela tša gago metsi gore di nwe di kgolwe. Ka bjako a tšhollela metsi ka legopong la diruiwa mme a kganyelela sedibeng go yo digela gape, go fihlela a nošitše dikamela tša mohlanka yola ka moka. Monna yo a fela a mo lebeletše a homotše, go bona ge e ka ba morena o mo atlile leetong la gagwe. Ge mosetsana a feditše, monna yola a ntšha mphiri wa nko wa gauta wa theko e kgolo. A o kgwamela nkong ya mosetsana, a mo rweša le maseka a mabedi a magolo a gauta matsogong. A re go mosetsana yo, hle, mpotše gore morwedi wa mang, a gona le marobalo ngwakong wa tatago mo re ka robalago gona? Mosetsana a mo fetola a re, ke nna morwedi wa Bethuel, morwa wa Nahoro le Milka. Go na le ditlhaka le furu ye ntši ka gešo le marobalo a gona. Ke mo monna yo a obamego a khunamela morena a re, a go retwe morena Modimo wa mong wa ka Abraham, yo a botegetšego go phetha se a se tshepišitšego monga. Morena o ntlišitšego meloko ya mong wa ka. Mosetsana a kganyelela ngwakong wa mmagwe, a yo ba botša ditaba tšeo. Rebeka o be a na le kgaetšedi yo leina la gagwe e bego e le Labane. Gomme yena Labane a kganyelela ka ntle a ya sedibeng seo mohlanka wa Abraham a bego a le go sona.
o be a bone mphiri ola wa nko le maseka matsogong a kgaetšedi yago, gomme a mo kwele ge a bolela tšeo monna yo a mmoditšego tšona. A ya go mohlanka wa Abrahama yo a bego a eme mo dikameleng tša gagwe sedibeng, gomme a re, "A re le nna ka gae, wena mošogofatšo wa morena, o reng o eme kantle? Ke go lokišeditše ka ngwakong wa ka, le sebaka sa dikamela tša gago ke se lokišitše." Ka gona monna yo a tsena kwa ngwakong, gomme Laban a fološa merwalo dikameleng, a di fa mahlaka le furu. Ka morago ga moo a tlišetša mohlanka wa Abrahama le banna ba gagwe meetse a go hlapa maoto. Ge ba mo tlišetša dijo a re, "Nka se je ke sešo ka bolela se ke se tletšego." Laban a re, "Se bolele." Monna yo a re, "Ke nna mohlanka wa Abraham. Morena o šogofaditše mong wa ka kudu, gomme ya ba mohume. O mo file mehlape ya dihuswane le ya dikgomo, silivera, gauta, makgoba a banna le a basadi, dikamela le dipokolo. Sara mosadi wa mong wa ka o mmelegetše morwa mola yena Sara a šetše a tšofetše. Mong wa ka o file morwa yo tšohle tšeo e lego tša gagwe. Mong wa ka o ile a nkeniša gore ke phete taelo ya gagwe, mme a re, o seke wa nyalela morwa wa ka mosadi go basetsana ba naga ye ya Kanana. Eupša o ye go batho ba gabo tate, go meloko ya gešo, mme fao o nyalele morwa wa ka mosadi." Ka botšiša mong wa ka kare, "Ke direng ge mosetsana ka se dumele go tloga le nna?" Yena a mphetola a re, "Morena yo ke mo theetšego ka mehla o tla roma morong wa gago a ya le wena, mme a go fa mahlatse. O tla tšeela morwa wa ka mosadi go batho ba gešo go lapa la tate. Ge o ka ya go moleko ya gešo, gomme bona ba gana go go neela mosadi, gona o tla bofologa go yona." Ge ke fihla sedibeng le gona, ke ile ka rapela ka re, "Morena, Modimo wa mong wa ka Abraham, hle mphe mahlatse go seo ke se dirago. Ke nna yo mo sedibeng, ge kgarebe e tlile go ga metsi, ke tla re go yona, hle noše metsi moeteng wa gago. Ge a ka mphetola a re, o ka nwa, mme ke tla gela le dikamela tša gago metsi, a ebe yena yo o mmeetšego go ba mosadi wa morwa wa mong wa ka." Ke sešo ka fetša go rapela ka pelong, Rebeka a fihla a beile moeta legetleng, a theogela sedibeng go ya go ga metsi. Ka re go yena, hle noše metsi. Ka bjako a rola moeta wa gage legetleng a re, o ka nwa, mme ke tla noša le dikamela tša gago. Ke ile ka nwa, gomme yena a noša dikamela. Ka mmotšiša ka re, o morwedi wa mang? Yena a mphetola a re, ke nna morwedi wa Bethuel, morwa wa Nahoro le Milka. Ke moka ka morweša mphiri nkong le maseka matsogong. Ka obama, ka o khwinamela morena, ka reta morena, Modimo wa mong wa ka Abraham, yo a ntshepedišitšego ka tsela ye e lokilego, gore ke tle go meloko ya mong wa ka, moo ke hweditšego morwedi wa gagwe yo a tlago go ba mosadi wa morwa wa mong wa ka. Bjale, ge le ikemišeditše go direla mong wa ka lerato le ka potego, hle, mpotšeng. Ge le se la ikemišetša, le gona le mpotšeng, gomme nna ke tla bona gore ke tla dira eng. Labane le Bethuel ba fetola ba re, ka ge taba ye e tšwa go morena, e ka sebe rena re tšeago sephete. Rebeka šo, mo tšee o sepele le yena, e be mosadi wa morwa wa mong wa gago, bjale ka ge morena a boletše. Ge mohlanka wa Abraham a ekwa taba ye, o ile a etahlela fase a khunamela morena, a ntšha dikgabišo tša silivera le tša gauta le diaparo a di fa Rebeka, a fa le kgaetšedi yagwe le mmagwe dimpho tša theko ye kgolo. Ka morago ga fao, mohlanka wa Abraham le banna bao ba bego ba na le yena ba ja, ba nwa, gomme ba robala moo. Ge ba tsoga e sa le bošego a re, a ke boele go mong wa ka. Fela kgaetšedi ya Rebeka le mmagwe ba re, a mosetsana dule le rena matšatši e ka bago a 10, a kgone a sepela. Eupša mohlanka a re, le seke la re diegiša. Morena o atlegišitše leeto la ka, a ke boele go mong wa ka. Ba fetola ba re, a re bitšeng mosetsana gomme re kwe gore yena o reng.
Ka gona ba bitša Rebeka ba mmotšiša ba re, a o nyaka go sepela le monna yo? A ba fetola a re, ee. Ke moo ba lesitšego Rebeka le mofepi wa gagwe ba tloga le mohlanka wa Abrahama le banna ba gagwe. Gomme ba šogofatša Rebeka ba re, a wena kgaetšedi, o be mmago diketekete. A ditlogolo tša gago di tlhope metse ya manaba a bona. Ke moo Rebeka le badiredigadi ba gagwe ba itukišitšego, mme ba namela dikamela go sepela le mohlanka wa Abraham, gomme ba thoma leeto. Isaka o be a tlile lešokeng la sediba sa mophela a mpona, gomme o ba dula seleteng sa ka borwa bja Kanana. O be a tšwetše mašemong e šetše e le mantšibua a ikotlolla dinao, gomme a bona dikamela di rotoga. Ge Rebeka a bona Isaka, a fologa kamela ya gagwe ka pela, a botšiša mohlanka wa Abrahama a re, monna yola a lego mašemong a tlago go rena ke mang? Mohlanka a mo fetola a re, ke mong wa ka. Ka gona Rebeka a tšea lešira la gagwe a ikhurumetša sefahlego. Mohlanka a botša Isaka tšohle tše a di dirilego. Ke moo Isaka a tsentšego Rebeka ka mošašeng wo Sara mmagwe a bego a dula ka go ona, gomme Rebeka ya ba mosadi wa gagwe. Isaka a rata Rebeka, mme a homotšega ka be a ge a lehlegetšwe ke mmagwe.